Ici commence la série des choses à faire. Secouer les coups du sort. Admirer la forme des êtres. Chagriner la peau de rêve. Emporter un morceau sans se faire prendre. Pleurer les arbres morts. Vérifier soigneusement la température de la chambre. Entendre les voix du futur, même proches. Écouter le silence des statues. Murmurer des sanglots. Mentir en criant aux oiseaux. Flâner sur les grands boulevards. Boire le calice jusqu'à la lie. Attendre cet indispensable petit brin de tendresse. Marcher en plein milieu des routes sur les lignes jaunes. Fermer la porte brusquement et écouter son clac. Disparaître de la circulation. Voir la lumière blême de la nuit. Prendre une fois encore le même chemin. Chercher les énigmes et les traces. Maquiller son cœur de couleurs vives. Sombrer dans l'exaltation du bonheur. S'étonner des sempiternelles habitudes. Descendre l'escalier de l'esprit humain en tenant bon la rampe. Aller au fond des choses. Se perdre dans le corridor de l'enfance. S'habiller de doutes de pied en cap. Sortir du ventre voluptueux de l'ombre. Déclarer sans plus hésiter sa flamme. Tuer le temps. Faire tout un tas de mystères. Ramasser les rires tombés par terre. Sillonner le ciel. Être simultanément ici et au-delà. Sauter dans les ravins pour fuir les forteresses. Sucrer les fraises, les manger. Faire briller les cuivres comme des miroirs. Prendre tout au pied de la lettre. Faire des salamalecs, arrondir parfaitement tous les angles. Contempler longtemps l'eau jaillissante d'une source. Relire 100 ans de solitude de Gabriel Garcia Marquez. S'adorer, se le dire, se fabriquer des souvenirs. Respirer à plein poumon. S'armer de la patience des pierres. Partir à chiffres, ouvrir des parachutes dorés. Assister muette à un concert de louanges, laver son cerveau à grande eau, hurler debout face à l'océan que jamais, dans des circonstances éternelles, du fond de naufrage, un coup de dé n'abolira le hasard. Aller à Bordeaux compter les caractères jusqu'à 140 pile poil. Aller chez le coiffeur pour enfin changer de tête. Répertorier scrupuleusement toutes les formes possibles des cris fragmentés. S'entendre avec tout le monde. Goûter en mémoire de Dali des chocolats Lanvin. Faire le mur à la tombée de la nuit. S'attendre à tout. Brûler du désir de vivre des folies. Passer la journée à dormir. Écrire le premier traité de twitopédagogie, ne plus croire à l'amour éternel, prendre un bain très chaud suivi d'une douche froide, lire les 8 tweets du nouveau pape, s'intéresser aux petites actions des grands de ce monde, prendre dorénavant les autoroutes de la communication, franchir la porte des rumeurs, acheter un alligator ou deux, apurer les comptes, jeter les remèdes périmés, céder l'initiative aux mots, apprendre à faire des dérapages contrôlés
et à rouler sur les chapeaux de roue. Avancer les horloges d'une heure, fuir, réviser les visages aimés, rebrousser chemin sur le fil ténu du temps, rester à la maison et rempoter les plantes vertes, arracher toutes les mauvaises herbes, faire un tour de vélo dans l'île, prendre le bac à traille et traverser le fleuve, peindre les haies de peupliers qui dansent dans le vent, aller nager, ne pas se laisser déborder, se mettre en abîme en lisant sur Twitter toutes les nouvelles du Festival de Twitterature de Bordeaux, faire de chaque tweet un objet numéroté d'une série limitée à 140. Aller marcher dans le premier soleil du printemps, dépasser la poterne pour aller voir le fleuve, revenir immédiatement à cause du vent violent, ranger, faire les courses et préparer le repas, ne mettre que 2 petits morceaux de sucre dans le café, faire la sieste, aspirer à une vie meilleure, faire place nette en mains endroits, envisager le plan de l'œuvre littéraire, ricominciare da capo, reprendre ses pensées là où on les avait laissées, ne pas oublier de sortir la poubelle, lire tout sur les lunettes connectées, bercer l'inconsolable tristesse, acheter palmes, masques, tubas, maillots de bain et parasol, repeindre la fenêtre donnant sur le couchant, repriser la toile, aspirer à mieux, s'échapper des cercles concentriques en prenant leur tangente, siroter une grenadine, une bière ou un pastis en terrasse, rendre visite à Mère Grand avec une galette et un petit pot de beurre, surveiller l'horizon, ouvrir secrètement la porte interdite, semer des cailloux blancs sur les chemins, hurler avec les loups, chanter l'hymne à l'amour qui dit « Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer et la terre peut bien s'écrouler, peu importe si tu… » Revoir les tables de multiplication par 7, 8 et 9. Cesser de s'inquiéter pour rien. Tirer le diable par la queue, tout oser. Apprendre à nager la brasse papillon. Prendre un billet d'avion pour les îles Caïmans et fermer les comptes en Suisse. Souhaiter comme il se doit l'anniversaire de G. Visiter la galerie des glaces et méditer sur la multiplicité des êtres. Éviter de se prendre la tête dans les portières entre les mondes. Pleurer enfin. Écrire à l'infini comme si c'était possible. Chercher l'adresse du premier homme perdu de vue. Éviter le pire. Offrir un bouquet, une brassée, un tombereau, une gerbe, une palanquée de fleurs de rhétorique. Ne pas ajouter au chagrin. Boire à un petit coup, un café, un grand verre d'eau, un digestif, du petit lait. Se piquer le doigt avec un fuseau, puis s'endormir pour 100 ans, sauf si un prince charmant arrive avant. Ne pas désespérer, apprendre à bien mentir, en voir enfin le bout. Colmater, si possible, les fuites des comptes et des centrales. Étudier sérieusement le projet de faire le tour de la Méditerranée en bateau. Passer l'éponge, serrer les problèmes,
annoncer maintenant la fin prochaine, prendre un peu de temps pour se préparer aux adieux, achever sous peu la liste des 140 choses à faire, commencer pour le Festival international de littérature à Bordeaux, relire et corriger, mettre de l'ordre dans les papiers, stopper net.